300 ayat leubeh. Teuma nyang leubeh gét nyang geubaca aju seucara meuteurtib. Han peue laén teuk, sibuleuen kadang tamat lé tiga Quran. Nyan keulompok-keulompok nyan kheueh nyang ureuëng nyan ka ipreh-preh lé syeuruga. Pajan geutrok ureuëng nyan lam syeuruga. Brat that lé syeuruga nyan dirindui keupada ureuëng-ureuëng nyang seulalu membaca Al-Quran. Keulompok nyang keudua nyang seulalu dipreh-preh lé syeuruga adalah ureuëng-ureuëng nyang seulalu memelihara lidah. Seulalu lidah geuhnyan hana pernah berkata dengan kata-kata nyang kotor, hana pernah lidah geuhnyan mengupat, hana pernah lidah geuhnyan mengadu domba. Seungab keudroe. Ya, karena dipeugah lé ureuëng nyang peugah, "Diam itu emas." Ya, jadi geuhnyan geuiem keudroe, hantom geupeugah sapeue. Jadi geupeulihara lidah. Walaupun kadang ka keunong ateueh geuhnyan, teutap geuhnyan mantong geupeulihara lidah, ka ikheun keu geuhnyan, hantom geubalah-balah kheun keu ureuëng laén. Nyan keulompok-keulompok nyang ék saba nyan, nyang hana roh berkata-kata dengan kotor, nyang hana roh adu domba dan hana roh mengupat nyan kheueh nyang singoh uroe kiamat ureuëng nyan sangat-sangat dirindui oleh syeuruga. Nyan keulompok nyang keudua. Keulompok nyang keutiga nyang dipreh-preh lé syeuruga, nyang dirindu lé syeuruga adalah orang-orang yang memberi makan kepada orang yang lapar. Ureuëng nyang bi makanan keu ureuëng nyang deuk, kon keu ureuëng nyang droe. Ureuëng nyang deuk. Ya, berarti ureuëng nyang deuk nyang keu tapreh meu-10 uroe teuk nyoe ka le ureuëng deuk. Ya, 10 uroe teuk nyoe ka le ureuëng nyang puasa. Nyan keuh inan keuh beumeulomba-lomba geutanyoe tatijik rantang-rantang geutanyoe keunoe u meuseujid. Apabila geutanyoe na keuleubihan tatamah lom tapeuék rantang-rantang geutanyoe keudeh u dayah-dayah jak jok. Kareuna dayah nyan le ureuëng-ureuëng nyang rantô, kadang mubu hana pai tagun, hana itong tagun, hantom meurasa sapeue. Nyan, tapeurutin lé geutanyoe. Tajak jok rantang. Nyan, nyang ibuka puasa lé ureuëng nyang deuk. Kareuna insya Allah meunyoe dayah ka resmi, nyan nyoe ureuëng-ureuëng deuk alah deuh. Nyan, maka dengan sebab tapeugah meunoe syeuruga dirindui keupada peuet boh golongan. Jadi golongan nyang keulhée nyan nyang keuh ureuëng-ureuëng nyang ureuëng nyan geubi makanan keupada ureuëng-ureuëng nyang deuk, yaitu ureuëng-ureuëng nyang berbuka puasa. Nyan keulompok nyang keulhée. Keulompok nyang keupeuet nyang dirindui oleh syeuruga adalah ureuëng-ureuëng nyang berpuasa di dalam bulan Ramadan. Jadi, ureuëng-ureuëng nyang na berpuasa di dalam buleuen Ramadan, nyan ureuëng nyan akan dirindu lé syeuruga, ka ipreh-preh lé syeuruga. Pajan ureuëng nyan meuninggai. Ha, man ladôm meunoe gobnyan pih geupreh-preh bék lé meuninggai-meuninggai. Syeuruga ka ipreh-preh gobnyan, gobnyan bék lé meuninggai-meuninggai, meunoe. Upanyang umu sabe-sabe meunoe. Ha, nyan toh nyang geuteurimong doa, peue teurimong doa syeuruga, peue teurimong doa ureuëng nyan. Syeuruga ka sabe-sabe meudoa bak Allah, beutrok laju ureuëng nyan lam syeuruga, ha, ipreh lé. Hai gobnyan pih dak jeuet bék lé puasa nyoe meuninggai. Beuleueh puasa keudeh ukeue. Dak jeuet bék meuninggai-meuninggai. Beusabe-sabe lam donya. Nyan keuh peuet boh golongan nyan nyang seulalu syeuruga dirindui keupada ureuëng nyan. Lheueh nyan meunyangkot deungon masalah Ramadan, di saat geutanyoe ka tamasuki dalam buleuen Ramadan, jadi harus lé geutanyoe beutateupeue kiban rukon-rukon puasa. Rukon puasa hana le, cuma dua macam sagai, dua peukara. Nyang peurtama, niat pada waktu malam. Jadi, watée buleuen Ramadan teuk, nyan geutanyoe harus taniet puasa bak watée malam. Jadi nyang leubeh gét watée lheueh buka puasa niet laju bék tuwoe-tuwoe. Kadang teuk tuwoe beudôh saho ka lheueh meuniet. Ha, maka lheueh Allahumma laka sumtu, saja lôn puasa aju singoh siuroe buleuen Ramadhan peureulée ateueh lôn kareuna Allah Taala aju. Ha, di neupeulazem droeneuh aju lheueh buka puasa, neuniet laju keu singoh uroe. Nyan adak teukeudi tuwoe neupajoh saho, hana peue-peue lé, puasa soh sagai. Jadi nyang puasa tanyoe teutap sah, kareuna na tapeujatoh niet bak watée malam. Beda ngon puasa lawét nyoe, puasa Syakban, Rajab, nyan jeuet adak neuniet beungoh-beungoh eunteuk, tapi bék lé nyang ka membukakan puasa. Ha, nyang gohlom teubuka puasa, ha, gohlom pajoh sapeue, ha, ban ngieng hana sapeue na i rumoh, hana bu beungoh. Niet laju berarti. Ha, nyan lawét nyoe jeuet. Tapi meunyoe ka tamong buleuen Ramadhan eunteuk, nyan han jeuet lé, meusti payah niet watée malam. Nyan syarat nyang peurtama, rukon nyang peurtama. Rukon puasa nyang keudua adalah menahan diri daripada yang membatalkan puasa. Jadi, ubena nyang jeuet keu bateue-bateue puasa tatheun droe mandum. Nyan kana geutanyoe berarti puasa. Watée uroe berarti tatheun droe teuh mulai daripada teubiet fajar, mulai daripada itamong watée suboh sampai terbenam matahari. Nyan watée nyan, watée uroe nyan tatheun droe daripada makan minum, daripada memasukkan sesuatu dalam rongga, daripada muntah sengaja, daripada bersetubuh, dan daripada mabuk atau gila, nyan tapeulihara lom daripada murtad. Ya, bék jeuet keu murtad. Ya, nyan mandum-mandum nyang jeuet keu bateue-bateue puasa. Jadi, ubena tanyan ék tapeulihara mandum, ka sép berarti rukon nyoe, ka sah puasa nyoe. Di saat puasa geutanyoe ka sah, nyan peue geutanyoe na geubi pahala, nyan gohlom. Karena puasa nyan na dua macam. Na puasa zahir dan na puasa batin. Puasa zahir nyang keuh ateueh nama peubuet lagée tanyoe dua boh rukon. Malam na taniet, uroe na tatheun droe daripada nyang membatalkan puasa. Nyan berarti geutanyoe kana puasa lahé. Pahala gohlom meurumpok. Bék ya lakée teuh syeuruga, "Ya Allah, lôn ka lheueh lôn puasa." Nyan gohlom meurumpok. Kiban cit barô meurumpok pahala, barô na pahala, barô meurumpok syeuruga, payah tapuasa deungon puasa batin. Puasa batin berarti na dua boh pembahagian lom. Na puasa nyan puasa ureuëng khawas dan na puasa ureuëng khawasul khawas, ureuëng istimewa dan ureuëng teristimewa. Jadi puasa ureuëng khawas nyan gobnyan ka geupuasa anggota. Berarti ka lé geutheun droe daripada makan minum mantong. Adak mata hana lé kalon nyang hareuem, jaroe hana geupeubuet hareuem lé, aki hana geujak lé bak teumpat hareuem, pinyueng hana geudeungoe lé nyang hareuem. Ka geutamong sulok berarti. Ya, tapi beusulok nyang gét. Bék teuk lam sulok pih gobnyan geumeuupat, lam sulok nyan pih geudeungoe upat, nyan taban cit. Ha, berarti bék sulok berarti, kalut nah. Ha, meunyoe sulok berarti ramé-ramé sabab na peugah haba. Kalut berarti. Ha, sabab deungon geukalut, keu ka hana lé peugah haba nyan, geudeungoe ata gob pih hana lé. Nyan ureuëng-ureuëng nyang ka ék peulihara, ka ék geupuasa anggota mandum nyan keuh, nyan ureuëng nyan keuh nyang akan meurumpok pahala puasa. Sedangkan ureuëng nyang peurtama meunoe puasa ureuëng awam, nyan hana meurumpok pahala. Cuma lé gobnyan sagai singoh watée meulewati sirat, nyan hana lé geupareksa lewat. Karena di ateueh sirat singoh na tujoh boh pos, pos pemeriksaan. Nyang peurtama ilée pos syahadah. Nah, syahadah geutanyoe ka beureh. Ka seuleusai syahadah nyan baru meurumpok deungon pos seumbahyang. Seumayang tanyoe na bèrèh limong boh watèe siuroe simalam ka bèrèh, lewat berarti. Nyan nyan jak aju lom ka meurumpok deungon poh jakeuet. Na bèrèh tanyoe bagian jakeuet, na taboh jakeuet, na paih taboh. Peue taboh watèe lheueh ujeuen nyak geuhon. Nyan. Nyan meunurot droe tanyoe teuk. Ya. Lheueh nyan ka bèrèh dari poh jakeuet, lheueh nyan baru meurumpok deungon poh puasa. Ya, watèe poh puasa nyan, watèe geu-eu, oh, na puasa. Na niet watèe malam, na menahan diri daripada yang membatalkan puasa. Lewat laju. Ha, lewat. Keu masalah pahala keudéh, keu lôn teuntèe meurumpok. Kadang nyan geupuasa keulompok nyang peurtama, ureueng puasa, ureueng awam. Ya, nyang geupuasa lagèe ureueng tanyoe. Nyan hana meurumpok pahala. Cuma dari pos pemeriksaan lewat mantong. Ya. Keu pahala, teuh pahala geuh nyan puasa, nyan gohlom meurumpok. Lheueh nyan keulompok nyang keu lhèe, yaitu khawasul khawas. Nyan nyang puasa nyan peureuti anbiya-anbiya. Nyan peureuti aulia, nabi-nabi, nyan level nyan. Nyan keuh peureuti aulia-aulia dan ureueng saleh nyan keuh. Nyang puasa-puasa ureueng nyan, nyang singoh watèe geuhnyan bangkit dari kubu, langsong jitimoh sayeuep. Langsong na sayeuep dua boh. Sehingga watèe na sayeuep geuhnyan dua boh, langsong geupo ju. Pat mantong nyang tanom geuhnyan, nyang keuh dari tanom nyang geubeudôh aju na sayeuep geupo ju. Sehingga lé geuhnyan hana lé meulewati sirat. Jadi pemeriksaan amalan nyan hana bagi geuhnyan. Hana hisab. Nyang keu nyan ureueng nyang puasa Ramadan nyang hana hisab, nyang keuh peureuti ureueng keulompok nyang keu lhèe nyan. Nyan lé geuhnyan langsong aju meunuju keupada dinding-dinding syurga. Sehingga watèe trok bak dinding-dinding syurga, ka tahe malaikat. Geutanyong lé malaikat, "Man antum?" Soe gata-gata nyoe mandum? Jaweueb lé geutanyoe, ya. Takheun tanyoe ju nyak roh tanyoe. Tajaweueb lé geutanyoe singoh watèe geutanyong lé malaikat, "Man antum?" Soe gata? "Nahnu min ummati Muhammad," takheun. Tanyoe nyoe daripada umat Nabi Muhammad. Sehingga neukheun lé malaikat, "Man pakon awai that keunoe, ureueng laén mantong teungoh peuriksa amalan goe deh, peubuet keunoe awai that lam syurga aju. Pakon lagèe nyoe?" Sehingga geujaweueb lé keulompok nyan, "Wahai malaikat, kamoe jameun di dunia na meupeubuet saboh amalan, saboh ibadat nyang rahasia." Kiban rahasia? Karena puasa nyoe ibadat nyang paleng rahasia. Ureueng na puasa hana puasa nyan hana jiteupeue lé gob. Kadang ureueng nyang puasa nyan watèe beungoh ka geujak peugöt neuduek keudroe geuh. Ka geupeugöt neuduek keudroe geuh idéh, ka geuhue bijèh keudroe geuh, jak ulang keudroe geuh. Lé ureueng nyang hana puasa, lé geupajoh bui rumoh geuduek bak poh jaga keudroe geuh. Geuéh keudroe poh jaga inan, pura-pura leumoh-leumoh droe geuh. Ha, teuntèe rab seupôt teuk kheun bak ngon geuh. Na kajak keudè, kabloe ié tubèe saboh. Kabloe ié u saboh. Ha, geupeuingat bak ngon geuh. Pura-pura na puasa. Maka jih rahasia that. Hana soe teupeue tanyoe puasa ngon hana puasa. Hana ibadat nyang laén nyang paleng rahasia keucuali puasa. Karena meunyoe geutanyoe ibadat iktikaf malam nyoe lam masjid. Nyoe hana rahasia, mandum jiteupeue. Na mandum tanyoe lam masjid taduek. Seumayang jiteupeue juga, oh, ka dua rakaat seumayang, oh, ka peuet, ka limong, ka 20 rakaat seumayang. Mandum deuh. Seudeukah jiteupeue ju. Hai, kiban jiteupeue, ma geuteupeue lé ureueng nyang teurimong. Oh, gobnyan teuka that meuseudeukah keu lôn. Hai teupeue. Tapi puasa hana soe teupeue. Nyang keujeuet maka neukheun lé Allah, "As-saumu li wa ana ajzi bihi." Puasa nyan untuk lôn. Karena ubena ibadat nyang laén mandum geubalah, 1000 dan seudeukah geubalah aju langsong deungon 10.000. Geubi ju imbalan. Siat neuék beuet, neuék beuet nyoe geubi pahala droeneuh lagèe neuibadat, lagèe neuseumayang 1000 rakaat. Langsong ju meurumpok pahala. Tapi puasa hana. Pakon? Karena as-saumu li, puasa nyan untuk lôn beuh lé Allah. Meukiban cit, wa ana ajzi bihi, lôn akan lôn balah bagi ureueng nyan. Kiban cara geubalah? Nyang keu lagèe meunoe, langsong laju iteubiet sayeuep, geupo ju keudeh lam syeuruga, langsong tamong syeuruga deungon tanpa hisab. Hana peumeriksaan amalan. Hana geutu'oh lé gobnyan kiban nyan titi sirat nyan hana geutu'oh. Sehingga watée ka lewat lam syeuruga, teugeutanyong-tanyong, "Droeneuh kiban?" Teupeuriksa jameun bak pos peue na geutanyong. Pat pos geutanyoe, hana meupo ilôn ngon pos, hana meuturi ngon pos nyan. Karena gobnyan jalur laén, ya, jalur khusus. Karena gobnyan ureuëng nyang puasa Ramadan, geupuasa deungon puasa keulompok nyang keulhée. Óh lheueh nyan barô asé geutanyoe tapuasa keulompok nyang keulhée nyan, apabila lé geutanyoe dalam payah tameulai jauh-jauh hari, hana sé tacok start laju lam buleuen Ramadan nyoe, oh nyoe na lôn keuneuk puasa ureuëng keulompok keulhée, hana sé nunggu. Ka teulat. Ya, pajan cit, kiban cit cara jih, start jih ideh bak buleuen Rajab. Payah geupuasa lé sibuleuen buleuen Rajab nyang puasa lagée tingkat keulhée nyan cit. Kon puasa meunahan diri daripada lapar minum mantong dari semuanya. Ideh kon gobnyan, karena na ureuëng peugah, sibuleuen buleuen Rajab nyan buleuen peugleh badan. Makna peugleh badan, nyan lam sibuleuen buleuen Rajab nyan hana lé peugah-peugah keu gob. Hana lé duek bak keudè kupi ka, hana paih bupati, hana paih gubernur, hana paih presiden, hana paih keuchik, hana paih teungku imum, mandum hana paih gobnyan. Hana peugah-peugah lé nyan. Ka dalam buleuen Rajab kan, teuga-teuga lam beungoh, ban beungoh ka meuseujid keudroe. Woe blang meuseujid. Ya, meunyoe ka geujak woe blang ka meuseujid keudroe. Geuéh lam meuseujid ju keudroe. Nyan ka dalam buleuen Rajab ka geuseutét, ka geupeugleh badan. Makna peugleh badan nyan anggota gobnyan hana lé berbuat maksiat. Jaroe hana lé bak aneuk mulieng gob. Hana lé bak uriek gob, lam pusoe gob hana geujak-jak lé, gaki ka bèrèh. Babah pih hana geupeugah lé keu gob, mata hana geu lé hareuem, pinyueng hana lé geudeungoe nyang hareuem, nyan mulai daripada buleuen Rajab. Sehingga watée abéh buleuen Rajab sibuleuen, nyan buleuen Syakban barô lé gobnyan buleuen peugleh até. Sibuleuen buleuen Syakban nyan untuk peugleh até. Nyan dalam buleuen Syakban nyan di gobnyan hana lé iri, dengki, teukabô, ujub, ria. Hana lé, ka gleh mandum. Hana lé deundam-deundam, hana lé, ka abéh mandum. Bak malam nisfu nyan ka geutobat mandum aju. Ya, karena ia han geuteurimong tobat nanti, maka jih ka geutobat daripada deundam, musoh, hana lé, hana lé musoh-musoh, sapeue hana lé. Ka bèrèh. Lheueh bèrèh gobnyan sibuleuen dalam buleuen Syakban até, barô asé lam buleuen Ramadan nyoe geupeugleh teuk jiwa. Ka gleh jiwa nyan lam buleuen Ramadan. Sehingga watée gleh jiwa, pikeran ka paih. Ya, bahasa gasa tapeugah, utak ka paih, ka lheueh meucuci dua buleuen. Jadi, ureuëng watée ka gleh ulée, peue nyang geupeugét, peue nyang geubloe, teutap geubloe leubeh. Geubloe mi jalue keudè, nyoe pih tabloe meulimong boh, hantu tasoe lé ureuëng na bak jalan buka puasa nyoe. Geujok yue. Han geubloe saboh geusöm lom ya lakée gob, hana. Han geusöm-söm. Ha, peue nyang geubloe teutap leubeh. Nyan meunyoe nyang geubloe. Meunan cit peue nyang geupeugét, nyoe hawa geuteupeue nyoe keuneuk peugét boh rorong, bah lôn peugét meudua boh mok. Ya, kadang tiep meunasah hana sapeue na, hana ureuëng jak jok. Ya, geupeugét leubeh. Peue mantong nyang geupeugét, geuwot kanji, nyoe pih lôn peugét beuleubeh baju kanji nyoe, laju meunasah baju. Sehingga man 30 uroe nyan sabe-sabe leubeh makanan geupeugét untuk keu meuseujid dan keu meunasah. Nyan di saat jiwa-jiwa gobnyan ka gleh, ka beureuséh. Pakon? Karena dua buleuen ka lheueh geucuci, Pak. Ka lheueh geupeugleh lam buleuen Rajab, lam buleuen Syakban, sehingga dalam buleuen Ramadan gleh that jiwa. Nyan ipoh lé gob han geubalah lé nyan laju. Ha. Nyan ban ikhlas ka laju. Ka ipoh berarti nyoe na salah lôn berarti nyoe. Jadi geupeuampon dosa, nyan ban laju. Nyan ukuran sakét han geujak lé meusakét nyan. Sabab sakét nyan geupeuampon dosa. Berarti watée sakét tak meuubat, berarti ka hana jadi lé ampon. Ka tajak ubat ka puléh. Ha, sehingga lagée nyan meunyoe sakét dua uroe, tamah lom meusakét lom, hana geujak-jak ubat. Tujuan nyan le ampon dosa. Karena sakét nyan untuk peuampon dosa. Ya, man meunyoe hai theun jiwa gohlom gleh, nyan hai theun. Teutab bayang aju yue pat na apotik, pat na rumoh sakét, langsung payah jak aju. Ha, ya deuh, hai deuh. Ha, leubeh-leubeh teuingat di corona. Ha, ya deuh aju. Nyan meunyoe jiwa hana beureh. Tapi meunyoe jiwa ka gleh, ha, nyang gobnyan ka aman, maka untuk trok geutanyoe keupada puasa tingkat nyang keulhèe, nyan harus taseutôt jih dari buleuen Rajab. Ideh kon tamulai. Kon lam buleuen, uroe lheueh mak meugang nyoe tamulai. Nyan ka teulat, hana mungken lé. Ha, biasa-biasa mantong yue kan. Ha, tapi hai tameurunoe-meurunoe jeuet. Ha, teutap cit payah tameurunoe-meurunoe cit iban cara beuhasé. Tapi nyang jatah roh, dua buleuen daripada buleuen Syakban dan buleuen Rajab. Buleuen Rajab dan buleuen Syakban nyan untuk peugleh badan buleuen Rajab, buleuen Syakban untuk peugleh até, nyan buleuen Ramadhan nyoe untuk peugleh jiwa. Watée ka gleh jiwa, nyan keuh bak akhé daripada buleuen Ramadhan eunteuk akan meurumpok geutanyoe deungon malam Lailatul Qadar. Jadi bék ham soe-soe nyang meurumpok malam Lailatul Qadar nyan. Maka jih ureuëng nyang meurumpok malam Lailatul Qadar nyan, ureuëng nyang ka lheueh geucuci droe geuh lhée buleuen sigoe. Ya, nyan pih gohlom teuntée meurumpok pih ureuëng nyan. Kadang hana gét gleh geurah droe gohlom. Ha, hana gét geucuci bunoe. Na roh kheun keu gob kadang lam buleuen Syakban, lam buleuen Ramadhan, lam buleuen Rajab. Até geuh mantong na iri dengki lam buleuen Syakban. Ha. Maka untuk geutanyoe nyang até tapeubuet lagée ibadat ureuëng keulompok nyang keulhée, yaitu keulompok khawasul khawas, harus lé geutanyoe tamulai daripada buleuen Rajab sibuleuen peugleh badan, buleuen Syakban sibuleuen peugleh até, dan buleuen Ramadhan peugleh jiwa, sehingga akan tareumpok geutanyoe ibadat di malam Lailatul Qadar. Nyan keuh nyan barô geutanyoe singoh insya Allah akan watée tabangkét dari kubu akan langsung meurumpok sayeuep, nyan langsung teureubang aju ngon sayeuep nyan menuju keupada dinding-dinding syurga. Nyan keuh ureuëng lagée nyan. Ha, berarti nyang keu lagée nyan, nyan payah bacut, nyan untuk meurumpok keupada keulompok nyang peurtama. Keulompok nyang keulhée, ya. Wa qala alaihi salatu wassalam, Rasulullah bersabda, "Iza kana awalu lailatin min Ramadana," apabila na awai-awai buleuen Ramadan, malam pertama buleuen Ramadan itu, nyan Allah berfirman, peue neukheun lé Allah, "Barang siapa yang mencintai Kami, maka Kami pun mencintainya." Soe mantong nyang cinta keu kamoe malam nyoe, nyoe kamoe pun akan meucinta keupada ureuëng nyan. Nyan di saat ka malam pertama bulan Ramadan. Nyan neukheun lom lé Allah, "Dan barang siapa yang mencari Kami, maka Kami pun mencarinya." Soe mantong nyang seutôt kamoe bak malam sa Ramadan nyoe, kiban cara seutôt, ya, lheueh dibuka puasa langsung bergegas u meunasah, u meuseujid untuk di seumayang taraweh. 20 nunggu. Bèk salah-salah. Ha, bèk enteuk lapan. Ya, jadi gura meunyoe lapan. Karena tanyoe tapeugah ahli ibadat. Meunyoe ahli ibadat, pane mungken lapan rakaat seumayang. Ureuëng beu lapan rakaat nyan. Ureuëng beu lapan rakaat. Warga saleuem lom, peue-peue rakaat lom. Lagèe seumayang Isya. Nyan hana sah berarti nyan. Nyan kon taraweh. Jadi, ya keuh deungon taraweh teutap 20. Nah, meunyoe tapeugah haroe deuh geutanyoe ureuëng ahli sunnah wal jamaah kan 20 pih. 100 rakaat seumayang taraweh aju. Ha, seumayang aju, beuleu aju, sampai suboh seumayang aju. Nyan baru kira ahli ibadat. Nyoe peugah haroe ahli ibadat. Tapi seumayang taraweh 20. Kunut suboh pih hanjeuet. Seulaweuet hareuem. Khauri mulod pih hanjeuet. Kiban cara ahli ibadat? Kan ka kon laju nyan. Jadi roh dah keu kiban cara droeneuh peugah ureuëng teuga that ibadat, tapi meuseudeukah keu aneuk yatim han teujeuet goe lam buleuen, lam buleuen-buleuen. Iya na goe. Ya, ban-ban tu jih. Maka jih kon teungku, maka ureuëng peugah droe nyan aulia nyan kon aulia. Maka ureuëng peugah droe ahli ibadat nyan kon ahli ibadat. Jadi tanyoe nyang ibadat nyoe hana peugah-peugah. Peue cit ateueh nama malam sa buleuen Ramadan nyan langsong laju taseumayang 20 rakaat laju tanyoe laju. Nyan, witir kon lhée teungku, 11 rakaat witir. Ya. Oleh nyan neupeugah lé Allah lom, bak malam 1 bulan Ramadan nyan, "Barang siapa yang memohon ampun kepada Kami, maka Kami pun mengampuninya." Pakon geujak peuamphon soe mantong nyang lakée amphon bak malam nyan? "Bihurmati Ramadana," karena menghormati bulan Ramadan. Maka dalam buleuen Ramadan nyan, beu le geutanyoe tamohon doa-doa. Beu le tameudoa. Karena dalam buleuen Ramadan nyan, ubena doa-doa geutanyoe akan neuteurimong, karena Allah ka lheueh neumeujanji. Maka bék yo-yo geutanyoe. Han jeuet tameudoa keudroe teuh, tameudoa ramé-ramé. Ya. Bék teuh gara-gara hana meudoa ramé-ramé, gara-gara han jeuet meudoa keudroe, meudoa-doa ramé pih han jeuet. Ya. Jadi le that pih han jeuet. Ya, gura cit. Dalam hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, qala, ulôn deungoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadana, la tamannau an takuna sanatu kulluha Ramadana." Seandai jih lé umat lôn, neupeugah lé Nabi, jiteupeue peue atra nyang na jikandong dalam buleuen Ramadan nyoe, nyoe sunggoh man sithon ilakée beujeuet buleuen Ramadan. Sunggoh ilakée man sithon beujeuet buleuen Ramadan. Nyan meunyoe jiteupeue peue atra nyang na jikandong dalam buleuen Ramadan. Man kareuna hana tateupeue peue atra-peue atra nyang jikandong dalam buleuen Ramadan, ndak jeuet beubagah uroe raya ju keudeh ju. Treb that goe bagah uroe raya ju keudeh ju kan. Rumpok sôk bajée uroe raya. Jadi teuingat keu uroe raya ju. Ka teuingat lé keu Ramadan, ka teuingat keu uroe raya. Ya, maka nyan hana geuteupeue peue atra nyang jikandong ata nyang na dalam buleuen Ramadan. Maka seandai jih jiteupeue, sunggoh ilakée man sibuleuen laju, oh, man sithon laju beujeuet keupada buleuen Ramadan. Óh lheueh nyan na dalam saboh hadis, dalam saboh khabar, apabila ka deuh buleuen Ramadan eunteuk, ya, bak uroe, bak malam tanggai 13 deuh, insya Allah, nyan aras kursi berteriak. Óh lheueh nyan watée aras dan kursi ka berteriak, neukheun lé malaikat, "Beruntunglah umat Muhammad dengan kemuliaan yang ada di sisi Allah Taala untuk mereka." Ka beuruntung geutanyoe. Ya, meuuntông that. Jadi watée ka itamong buleuen Ramadan nyoe, meuuntông that geutanyoe. Nyan kheun malaikat, meuuntông that umat Muhammad ka itamong buleuen Ramadan. Karena dalam buleuen nyoe cit buleuen beurkah, buleuen nyang mulia. Pakon beuruntung? Karena mata uroe, buleuen, bintang, burung-burung nyang na di udara, ikan-ikan nyang na dalam air, Ubena nyang meunyawöng nyang na di muka bumoe nyoe, malam uroe, memohonkan ampun untuk mereka. Nyan, maka wajar that-that talakée lé geutanyoe ban sithon beujeuet buleuen Ramadan. Karena eungkôt-eungkôt lam krueng pih lakée amphon keu geutanyoe watée ka itamong buleuen Ramadan. Ticém-ticém pih lakée cit. Buleuen, bintang, mata uroe, peue mantong nyang na makhluk nyang na lam donya nyoe, mandum dilakée amphon keupada geutanyoe umat Muhammad nyoe watée ka itamong buleuen Ramadan. Maka, karena hana tateupeue, maka jih harôh talakée. Tapi meunyoe ka tateupeue lagée nyan, uma dak jeuet masithon laju buleuen Ramadan nyoe. Karena le nyang lakée amphon dosa keupada geutanyoe. Na saboh ceurita, na sidroe ureuëng nyang beunama Muhammad. Lé Muhammad nyan la yusalli qattu, hana peunah diseumayang meusigoe pun. Lé Muhammad nyan, lam udeb geuh nyan hana peunah geuseumayang. Tapi, fa idza dakhala Ramadanu, apabila ka itamong buleuen Ramadan, ka yuzayyinu nafsahu bisiyabi wattibi wa yusalli. Ka dihias droe jih. Nya, teuh nama ka itamong buleuen Ramadan, ka jak bloe bajée barô ju. Bajée seulop beulanga keunong aju, bajée putéh. Reukah teuh seumayang. Jadi khusus buleuen Ramadan sagai jih, ilôn sagai. Teuh nama ka buleuen Ramadan, ka ibloe bajée barô aju, ipakée aju bajée nyang barô, ipakée minyeuk wangi aju, dihias droe, ka iseumayang. Nyang ka ikada-kada seumayang aju. Lheueh nyan itanyong lé ureuëng tanyong, "Keumah tai eu hai pakon meunan, meureukoh hantom seumayang goe, pakon ka teuka Ramadan ka aju lé? Peue peureulée keu kanji peue? Ya, peue peureulée keu muktamad? Teuka buleuen Ramadan ka gleh jih, ka meunasah aju ka meuseujid keudroe." Ijaweueb lé Muhammad nyan, "Ini adalah bulan taubat." Ya. Nyoe buleuen nyoe kheueh buleuen taubat. Makna jih meunyoe hana tataubat lam buleuen Ramadan nyoe pajan lom. Lheueh nyan dikheun lom, nyoe buleuen nyoe buleuen taubat, buleuen rahmat dan buleuen beureukat. Seumoga Allah geupeuamphon ubena desya-desya lôn dan seumoga Allah